Azul fell-awen, Tufiq Zermani, président de l'association de solidarité Asirem n Tudert, i d-yusan deg Uqawej, commune Ayt Ɛisa Mimun, wilaya n Tizi Uzzu. Bon, di tazwara, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥḥa lɛid-nwen. Ass-agi, nusa-d ɣef yiwet n temsalt n gma-tneɣ Samir Zitouni. Et bon, Cafiɛ Qawǧi, netta d l'entreprise en bâtiment, il a contacté l'association i wakken ad nɛawen gma-tneɣ Samir. Donc l'association terra-d i tiɣri. Donc, pour la suite, ad wen-d-fkeɣ awal, ad s-d-fkeɣ awal i Cafiɛ Qawǧi, ad d-ikemmel la suite amek i d-tusa. Ruḥ a Cafiɛ. Bon, azul fell-awen, ṣaḥa lɛid-nwen. Nekkini, l'entreprise Qawǧi, nekk d gma akked xeddmeɣ Ḥasan. Bon, aqcic-agi yeɣli-d di taddart-nneɣ, nessen-it, neẓra belli ixuṣṣ mliḥ, yesɛa amuḍin, yezmir ara. Axxam, tettwalim axxam yettégradé 100%. Ikumaṣa-d lebni la d 70 millions dagi. Ixdem ayen imi yezmer, yezmir ara ad ikemmel. Safi, donc, uɣaleɣ xemmeɣ, ddunit-agi, awi-d kan win iɛawnen wayeḍ. Nufa-d ṛṛay-agi ad t-nɛiwen. Arrac-agi, ana d akuti, fkan-d, qqaren, y a pas de problème. Iked imezdaɣ n taddart-nneɣ ad ssawalen sya u sya, ferḥen akk ccɣel-agi-nni. Tura nekkni, madabina, afus deg ufus, ad nemɛawan, ad s-nexdem uqcic-agi, ad t-id-nessufeɣ di tiqqit-agi, di lmeḥna-agi yesɛa. Wa ncallah ad nkemmel, ad nettucu wiyaḍ i lehna Rebbi, dagi nerbeḥ aytmaten n ddunit-agi. Wassalamu ɛlikum. Salam alaikum, ṣaḥa lɛid-nwen. Donc, je lance un appel i les citoyens, à partir n wass n lǧemɛa, ma irad Rebbi, ad nruḥ en force ar uxxam-agi, bac ad nɛawen argaz-agi. Il vit dans une situation, yeɛni, dégradée. Et en plus de ça, yesɛa amuḍin. Imaginez-d kunwi belli d amdan yettaɣen 2 imelyunen, yesɛa amuḍin, ibekker di lebnak-agi, yeɛni, yezmir ara liḥala n wagi yella. Je lance un appel, les citoyens Qawǧi, les villages limitrophes, wid i ɣ-d-iqerben akk, izemren ad d-fken afus n lemɛawna, ɛeslama-nsen, merḥba yes-sen, ass n lǧemɛa, ad ndimari mi lehna Rebbi axxam-agi. Atan uxxam aqdim anda i yettɛici gma-tneɣ Samir Zitouni. Donc, ɣef la droite, atan yebda axxam d ajdid, win i yesɛan la plateforme, ad twalim yesɛa waḥed 1 mètre neɣ acu di l'entourage-nni. Mais un mur kan i yesɛa. Bon, pour la suite, atan ad tettwalim, ilaq ad t-nɛiwen akken ad s-nsellek axxam-agi yellan à côté, i yesɛan waḥed n 120, 130 mètres carrés akkenni. Voilà, tura acu ad wen-d-iniɣ. Ilaq ad nemɛawanet, rendez-vous, ncallah, ilaq lǧemɛa nniḍen on démarre. Di ssmana-agi, ncallah, ilaq ad ɣ-d-banen lecɣal i wakken ad nɛawnet gma-tneɣ Samir. Aya Dda Lḥusin Ṣalaḥ, ad twaliḍ daxel-agi, l'avancement, ad twaliḍ acu yellan akkenni. Voilà. Voilà. Ccafiɛ atan di le domaine, bien sûr, ad wen-d-ikemmel. Wa, aytmaten, acu yellan. Axxam-agi, kma tettwali akkagi, c'est des gâteaux, ilaq yekfa. Nekkni ɣur-neɣ ma s-nezzi yekfa. Yexdem yiwet la murette, ad nerr la murette, ad nessali, ad nrazi, ad nxedmet la dalle, ad s-nfini, mačči d lḥaǧa iweɛren, acu, afus deg ufus, ma yebɣa Rebbi, lɛid-agi tameqqrant, ad ikcem axxam-agi s lferḥ. Ad nekkni ad nefreḥ akid-s s taɣuṭ. Donc ad nɛawed i l'appel-nni, i wass n lǧemɛa, i wass n lǧemɛa, ncallah, lǧemɛa-agi d-itteddun, dans une semaine, i les artisans, i wigad akk i izemren ad d-ifken un plus, ama daxel taddart, ama berra taddart, ama hors wilaya. نديروا نداء للشعب الجزائري باش يعاونونا في هذا المشروع تاع خونا زيتوني سمير اللي راه جاي في تيزي وزو.